Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo bulindine Mike Mlongoti koma poyamba nayi mitu yake. Unduna wa zachuma wapempha anthu mdziko muno kuphatikizapo zipani zotsutsa kuti zithandize boma pobwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Boma lati ndondomeko yokonzanso mabwalo a ndege kuti akhale apamwamba zithandiza kuchulukitsa chiwerengero cha alendo ofika mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers yagonja kwa Tanzania ndi chigoli chimodzi kwa du pa masewero opimana mphamvu. Nduna ya zachuma ndi mapulani achitukuko a Joseph Mwanamveka yapempha anthu mdziko muno kuphatikizapo zipani zotsutsa kuti zithandize boma pamene likuyesetsa kupeza njira zofuna kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Ndunayi yati boma likufuna mgwirizano wa amalawi onse chifukwa nkhani za chuma zimakhudza munthu wina aliyense posatengera mbali ya ndale. Iyo amalankhula izi kulilongwe pa msonkhano ofuna kumva maganizo pa ndondomeko zomwe boma lakonza kuti chuma cha dziko lino chibwerere mwakale. Kuchokera kulilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Pa msonkhano ofuna kumva maganizo a anthu pa ndondomeko zimene boma lakhazikitsa zofuna kuti zithandize kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake, nduna ya zachuma ndi mapulani achitukuko a Joseph Mwanamveka anati pa nthawi imene chipani cha DPP chimalowa mboma mwezi wa Septemba chaka chathachi linapeza pali mavuto osiyanasiyana okhudza zachuma. Iwo anati ena mwa mavutowa ndiye ngongole ya ndalama zokwana 24 trillion kwacha, kukwera kwa mitengo ya zinthu, kusowa kwa chakudya komanso kusowa kwa ndalama zakunja. Mwanamveka anati ndi zifukwa ngati zimenezi zimene zinachititsa boma kuti likhazikitse ndondomeko zofuna kuthandizira kuti zibwezeretse chuma cha dziko lino mchimake, zomwe pa Chingereza akuzitcha National Economic Recovery Plan (NERP), zogwiritsidwa ntchito kuchokera mu 2025 mpaka na 2030. Pamene pali chikonzekero chokhazikitsa ndondomeko ziposachedwapa, boma linayitana anthu osiyanasiyana monga mabungwe, asukulu za ukachenjede, anthu ochita malonda ndi ena otero pofuna kumva maganizo awo pa za ndondomeko zimenezi. Polankhula pa mapeto pa zokambiranazi, Mwanamveka anati president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akudziwa kuti Malawi akudutsa mu nthawi yowawa pa nkhani ya zachuma, ndiye chifukwa chake anavomereza kuti zokambirana zoterezi zichitike pofuna kupeza njira. Iwo anati boma lili ndi chikhulupiriro kuti ndondomeko zimenezi zikamba kugwira ntchito chuma cha dziko lino chibwerera mchimake mu nthawi yochepa. Chimene ningathe kunena kwa Malawi ndichi kuti president athu akuziwa mavuto amene anthu akumana nawo, akuti akumvesa chifukwa siwonso akhala kumuza akuziwa mavuto. Ine ndemwe ngati nduna ndikuziwa mavuto amene akumana nawo, koma funso ngumazifunsa kuti ngati sitipanga zimene ma reforms amene tikupangawo kuti chingachitike ndiyani. Ngati sinatha kukweza misonkho ichi, ngati sinapange ma levels, ungathe kusimikizana lero kuti panopa sikakha mwina sakulipira masalaries, ma civil servants. Ukanakhala kuti mwina muzipatala mankhwala mulibe. Komanso panopa tikukamba za CDF, Constituency Development Fund, sikanakhalapo. Pothirapo ndimanga, mkulu wa bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry Adeze Kambalame anayamikira ndondomeko za NERP ponena kuti izi zikupereka chitsogozo chabwino pamene zinthu zikuyenera kukhalira pa nkhani yobwezeretsa chuma cha dziko lino m'malo mwake. Mene aperekera ndandanda wa plan imene ilipo yona kuti kodi chuma cha dziko lino chigathenso kuyamba kuyenda bwino bwanji. Choyambirira ndicho kuti palidi plan yonesa kuti boma likudziwa adi mavuto amene anthu akukumana nawo. Koma chachiwiri ndicho kuti atipatsanso mwayi makamaka amakampani kuti aone kuti kodi plan imeneyi kuti itheke ndalama zichokera kuti. Chifukwa zambiri tikati tione madona zambiri ndi abale mayiko amene ankatithandiza panopo anasiya kupereka chithandizo chifukwa nawonso akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndipo mkulu wa bungwe la National Planning Commission Frederick Changaya anati ndondomeko za NERP ndi mbali imodzi yokhazikitsa mfundo zachitukuko za Malawi 2063. Masomphenya amene akuchitika lero kubwezeretsa ndondomeko ya chuma mchimake, masomphenya okuti ndi abwino ndipo ndi gawo limodzi la upangiri wa masomphenya a Malawi 2063. Sikuti awo akupita pambali. Ife ngati National Planning Commission ndithu nali nawo pa gawo limodzi ndi anzathu aku Economic Planning and Development tinagwira nawo ntchito limodzi.
boma likatsiriza kutolera maganizo a anthu osiyanasiyana pa nkhani ya ndondomeko za NEP lidzayenera kuzikhazikitsa ndondomeko zimenezi m'mwezi wa Julayi chaka chomwe chino. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Pamene boma la Malawi likukonzekera kuyamba ntchito yothandiza nzika zake zimene zagwidwa njakata mdziko la South Africa chifukwa cha mchitidwe othamangitsa anthu a mayiko ena, kuno kumudzi anthu ena ochuluka akunyamuka tsiku ndi tsiku kupitanso ku South Africa komweko. Mtolankhani wathu Hassan Phiri anapita ku nthambi yoona zolowa ndi kutuluka ya immigration ku Mzuzu, kumene wapeza kuti anthu ochuluka akupangitsa zitupa zoyendera ndipo ambiri mwa iwo akupita ku South Africa komweko kukasaka maganyu. Zambiri mulipoteri. Ndi maofesi a nthambi yoona zolowa ndi zotuluka anthu ya immigration kumene tapeza anthu ochuluka amene akupangitsa zitupa zatsopano kuti adzipita kunja. Ambiri mwa anthuwa kumene akulowera ndi mdziko lija la South Africa. Mmodzi mwa anthu amene ndamupeza kuno ndi Peter Chirwa ochokera ku Muhuju mboma la Rumphi, amene wati iye passport yake ikangotheka sabata yamawa akunyamuka wa ku South Africa. Yetu atangoti appointedwa lero lo wiki yamawa ndikhozonyamuka. Chimene chimafunika kumene kuchawo ukapita uzipangisa mapepala okhalira muti. Chimene chimavuta ndi chimene anthu timangopita kumene kucha tukasaka ntchito, koma anu ake achamane kuti kafika kumene kuchako tizipita kuboma ukati kwapempha kuti atipangire kumapepala. For example, kwa ineyo kumene magwira ine ntchito ziwawazo kulibe, for ine magwira kumafamu. Nkhani ya Peter ikufanana ndi anthu enanso kuphatikizapo mayi uyu Linse Makhala, yemwe wati mmene zilili sangachitire mwina olo zipolowe zafika pa mponda chimera, komabe iye akupita ku John basi. Mantha alipo komabe kuti tikhazikike kuno kaya kusuza kuno kumalawi makamaka vindu vinanimva kusuza. South Africa nkokusuza tikupulika vyake tikuona kama mafoni kweni tingakhalabe yayi kuno kaya kwetu. Kwa anthu amene anazolowera kupita ku South Africa, nkhani ya zipolowe zolimbana ndi anthu amayiko ena ku South Africa si ya chilendo. Anthu ati izi zimachitika madera ena, ndipo madera ena mdziko lomwelo anthu akugwira ntchito bwinobwino. Mukafukufuku wathu tinafika ku malo okwerera basi a Mzuzu Coach Terminal, kumene anthu opita kunja makamaka mdziko la South Africa amakwera, kumene tapeza kuti lero lokha mabasi atatu anyamuka. Mmodzi mwa anthu amene wanyamuka lero ndi William Chiumia, amene akuti ali ndi chikhulupiriro kuti iye zipolowezi sizikamukhuza ndipo akakwanitsa kukhala mdziko la South Africa, kumene panopa zipoloweza xenophobia zafika pa mponda chimera. Mantha alipo koma ndi mmene zinzilili zotivuta kwambiri kuti muyave tikhale kunoko chifukwa kupeza kwathu kupeza ndrama ndi kusafika konko ndiye kuti moti nyamuke ndipo South Africa ko ngadziliko tizazionera konko, koma suti zingabwerere mbuyo chifukwa South Africa kuti zochitika ayi. Tikiti nadula kale ndi passport ndiye kuti ife maganizo athu onse ndoti ife kuti moyo wathu usinthe ndi South Africa konko tena kupitabe. Malinga ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhulira pa zinthu zosiyanasiyana a Moses Nkandawire ati akuona kuti umphawi ndi umene ukuwachititsa anthu, koma iwo ayamikira boma chifukwa cha ganizo lofuna kuthandiza anthu amene agwidwa njakata mdziko la South Africa. Ifenso kunoko ku Malawi tikanayesesa kwambiri kuti panopa mmene ku South Africa ako akutiphera nyamata athu, akuchita inja nyamata athu, komanso kwaunongera katundu. Ndi nthawi imeneno ayenera kuti anadekha kaye ayime kaye aone kuti kodi ku South Africa kuchitika zotani. Chifukwa kupita pano ndithu akaona kuti dziko lija ndiloyipa. Malipoti akuonetsa kuti anthu oposa 100,000 akugwira ntchito zosiyanasiyana mdziko la South Africa, kumene akugwira ntchito monga za mashopu, za nyumba, ena makampani osoka zovala ndi zakumunda mwa zina. Koma mwa anthu wa chaka ndi chaka amakhala akuwabweza kumudzi chifukwa ambiri amakhala alibe zikalata zovomerezeka.
pakadali pano unduna ona za maubale a dziko lino ndi maiko ena kudzera mwa mneneri wake a Charles Nkhalamba ati ali pakalikiliki kuti athandize mzika zimene zikufuna kubwerera kuno kumudzi potsatira nkhani ya zipolowe mdziko la South Africa lo. Boma likupanga madongosolo onse oyenera pofuna kupereka thandizo losiyanasiyana limene ya Malawi akufunikira mu dziko limene la South Africa, ndipo pachifukwa chimenechi boma likhale likuyamba ndondomeko yobweretsa kuno Malawi amene apempha boma kuti akufuna pa iwo okha atabwera kuno kumudzi ndipo alibe kuthekera kotero. Tinenetse kuti ndondomeko imene ndi Malawi okhawo amene pa iwo okha aona kuti afuna atabwerera kuno kumudzi ndipo akungofuna boma litathandiza pa nkhani ya transport. Malinga ndi akuluakulu aku ofesi yoona zolowa komanso kutuluka ya immigration mchigawo cha kumpoto, anthu 8 mwa anthu 10 amene akutenga mapassport yawo kuno ambiri akuonetsa kuti akulowera mdziko lija la South Africa. Koma izi zikuchitika choncho ngakhale kumeneko ku South Africa kuli nkhani ija imene nzika za mdziko limeneli la South Africa zikuthamangitsa anthu nzika za maiko ena zija pa Chingereza amati xenophobia. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Unduna ona zokopa alendo wati ndondomeko zokonzanso mabwalo a ndege kuti akhale apamwamba zithandizira kuchulukitsa chiwerengero cha alendo ofika mdziko muno. Padakali pano boma lili mkati mokonza mabwalo a ndege. Tili ndi zambiri mu ripoti la Trust Office. Malinga ndi kampani ya Airport Development Limited ADL, boma lili ndi ndondomeko yofuna kukonzanso komanso kukulitsa Kamuzu International Airport, kumalizitsa kukonzanso Chileka International Airport komanso malo ena ofikira ndege monga ku Mangochi, ku Bangula mwa ena. Mneneri mu nduna wa zokopa alendo a Joseph Nkosi ati ndondomekozi zithandizira kutsegula dziko lino kuti anthu ambiri azitha kufika mdziko muno mosavuta, zomwenso zichulukitse chiwerengero cha anthu ofika kumalo ochititsa chidwi. Chimenechi chacho ndi chitsimikizo kwa ife kuti anthu akhala kuchoka kumene kuchako kumabwera ku Malawi, andi anthu akabwera ku Malawi tikuyembekezaso zazikulu kunena kuti forex yomwe mativuta ije tikhala kuti tayipezako, olo kunena kuti anthu masekta athu mabizinesi athu nawonso apezako kenakake. Andi pali misewu yambiriso yomwe anayifotokozera kunena kuti mapulani a financial year imene ikhala ikukonzedwa, andi chimenecho chinali chosangalatsa kwa ife monga ona zokopa alendo. Kuyambira pomwe kunagwa vuto la nthenda ya COVID-19 zomwe zinapangitsa kuti anthu achepetse kuyenda, boma lakhala likuyika ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zikuthandizira kubwezeretsa ntchito zokopa alendo mdziko muno. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yayamikira sukulu ya ukachenjede wa maphunziro a ulimi ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luana kamba kulimbikitsa njira za makono pa ntchito za ulimi. Ana Malomba amayankhula izi pomwe anakayendera malo ofunsira ndi kulandira uthenga wairesi komanso malo omwe kuli tindege ting'onoting'ono drone tomwe sukuluyi ikugwiritsa ntchito pakafukufuku komanso ntchito za ulimi wa makono. Charles Wahara walemba ripoti. Ana Malomba anati zomwe kuchita sukulu ya ukachenjede ya Luana pa ntchito za ulimi ndi zolozeka komanso zopambana kwambiri. Iwo anati zipangizozi komanso ndondomekozi ndi zothandiza kwambiri pa ntchito za ulimi monga kupima dothi komanso kuunikira ntchito za nyengo. Ndunayi inaonjezanso kuti nkofunikira kwambiri kutsatira ndondomeko za ulimi za makono monga momwe kuchitira sukuluyi, atikamba kuti izi zikuthandiza kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe akubwezera mbuyo ntchito za ulimi. Malingana ndi ndunayi, ntchito ya lusoyi ndi yofunikira kwambiri, atikamba kuti imathandiza kuunika matenda, kupopera mankhwala osiyanasiyana komanso kupima mlingo wakuchuluka kwa zokolola zakumunda zomwe ndi zothandiza poonetsetsa kuti dziko lino likukhala ndi chakudya chokwanira. Malo opereka uthenga a Luana akuthandiza alimi pafupifupi 4 miliyoni ndi uthenga okhudzana ndi pansika komanso zinthu zina zosiyanasiyana, ndipo wairesi ikupereka uthenga ofunikira kwambiri kwa alimi m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo mmene angasamalire zakumunda. Kuti ulime chimanga ukolere chimanga chochuluka pakufunika njira za makono.
zakuti mukambe kudziwa kuti kodi nthaka yanuyo njo ili bwino bwanji kapena ifuna chimanga cha mtundu wanji ndipo fertilizer amene atalawo imene mu fertilizer wanji komanso kuti kumene kwa kumvula imabwera bwanji. Izizo zimene no akuluwana kuno akupanga njira za makono kuthandizira olimawo alimiwo kuti akalime bwino chimodzimodzinso kaya kuweta ziweto kumene matenda anje aziweto kudino zakudya zimene mungamazipatse ziweto zakudya za mtundu wanji kudinonso mukakhala ndi vuto mufika kwa ndani akuthandizeni ndi ndani ndi njira zimene taziona kunoko ndeti tero kunena kuti mwina amene anthu amaganizira kunjaku si mmenenso mwina kuganizira anthu. Ine ndinabwera pano ngati Minister of Information ofalitsa uthenga ndaona ndekha ndipo zimene zikuchitika kuno ndi zinthu zozizwitsa. Wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya ukachenjeri ya Luwana Professor Emmanuel Kaunda wayamikira ndunayi kamba ka ulendowu ndipo ati sukulu ionetsetsa kuti kulimbikitsa kwambiri ntchito zakafukufuku ndi luso. Kwa ife ngati sukulu za ukachenjeri universities ndife okondwera wosangalala chifukwa choti akudzadzionera wokha. Nthawi zina ena akha kutinyoza kutinena kuti kodi aluwana mukuchitapo chani mati sukulu ya agriculture tamva pa social media koma adzadzionera wokha kuti Luwana si yomwe ijaya. Luwana yikupanga zinthu zambiri komanso pali anthu ambiri amene asulidwa kuchokera ku Luwana. Mwina kuyankhula kwa ife tokha tikamayankhula sizitanthauza kanthu koma kamabwera adindo ngati awa ngati minister honorable minister ndizothandizira. Paulendowu ndunayi inali ndi akuluakulu akunduna ona zofalitsa nkhani kuphatikizaponso mlembi wa ndunawu Harold Msusa. Charles Wahara, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Unduna wa zachuma wapempha anthu mdziko muno kuphatikizapo zipani zotsutsa kuti zithandize boma pobwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Boma lati ndondomeko yokonzanso mabwalo a ndege kuti akhale apamwamba zithandiza kuchulukitsa chiwerengero cha alendo ofika mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers yagonja kwa Tanzania ndi chigoli chimodzi kwa du pa masewero opimana mphamvu. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma yati bungwe la Malawi Housing Corporation lichilimike pa ntchito zopezera chuma ponena kuti bungweli limagwiritsa ntchito ndalama zochuluka kuposa zomwe bungweli limatolera. Poyankhula ku Lilongwe pomwe bungweli limakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma, wapampando wa komiti a Stephen Malondera wati bungweli siligwiritsa bwino ntchito luso lake moyenera lopezera chuma. Amalondera akufotokoza. Kuba zikupezeka kuti anthu amene wakhala akulephera kuti atolere malenti kuchokera ena mpaka na mchaka cha 2008 ndiye kumafikirana lero 2026 nkumaona kuti patenga zilumika ndithu. Ndiye tinapempha anzathu kuti akaone customer by customer chifukwa nthawi imene nyumba zidali zotsikirapo kwambiri ndiye akaone kuti tizilimbana ndi kukatolera kupita ku khoti kukatolera mwina 20,000 zinazi ndizoona kuti akhoza kufikirana ku board yawo ayike pa board meeting kuti azike pa agenda ya board meeting yawo kuti akakhalirana tsonga zinazi ngati board ikagwirizane kuti ino za 2008 zina ndi zinazo zakutalizo aone kuti akhoza kuzipanga motani. Ndi zimene tinawunikirapo anzathu wa Malawi Housing Corporation. Komanso mukambisana kwathu zinapezeka kuti pali misonkho ina imene sanapereke mu nthawi, anatisimikizira kuti mapepala linazo zonse ndondomeko zinachitika ndiye apempha kuti atatipasanso mapepala oyenera ochokera ku Malawi Revenue Authority kuti ino mwina tiyende limodzi. Kusapeza phindu kuchambukira 2020 kwatiphinjani kwambiri chifukwa chokuti nthawi zina chifukwa anthu mumamva nyumba simukukonza simukana chifukwa kuti nthawi yakonza yatitenga kuti munthu ukumati ukalandira mwina 200,000 koma zofunika za pakhomo zikwana 400 chifukwa kalino kalosi ka 200 kunkeneka kuti pankanya kakuti kuphinja. Monga mukaona nyumba ndapereka example ya mili 18 nyumba ya 1 bedroom peza mwina kulipira mtu 75,000 yasweka panja po mastepe mwina ngalande tikonze
ndi mwezi wa cement imene akudulira ndiye kubwere trip ya mchenga miyala kuti zambiri zoti tigule pagwiridwe ntchito mopeza kuti mina rent ya 6 months yomwe apereka munthu uja kutapa just project imodzi titikonza komanso sitinamalize so zinthu kazi zimene zichazi zipeza pano kuti zimwe ngati ntchito sitigwira mutani mokwanira chifukwa zomwe tikutolera ndi zomwe tikulandira sizikutani sizikuyankhulana sizikugwirizana. Banki yayikulu ya Reserve yalimbikitsa mbali zosiyanasiyana kuti zitsatire malamulo atsopano a insurance omwe adawakhazikitsa mchaka cha 2025. Pempholi ladza kutsatira kutha kwa miyezi 12 yomwe banki inapereka kuti mbali zokhudzidwa ziyambe kutsatira malamulowa. Mwazina malamulowa akukakamiza kampani zomangamanga komanso eni nyumba zogona alendo kuteteza katundu wawo kudzera mu njira ya insurance. Themba Mwale ali ndi ripoti. Gawo 90 la malamulowa likuwumiriza kampani za zomangamanga kuti zidziteteza katundu ndi miyoyo ya anthu kudzera mu njira ya insurance kuyambira pachiyambi mpaka na pamapeto pa ntchito yawo. Banki ya Reserve yawumirizanso eni nyumba zokhalamo zomwe zili ndi zipinda zingapo pamalo amodzi ndi malo ogona alendo monga maloji ndi mahotela kuti adziteteza malowa ku ngozi monga moto, kugwa kwa nyumbazi ndi ngozi zachilengedwe. Chikalatachi chati banki yachita izi pofuna kuti anthu adzilandira thandizo loyenera pomwe iwo avulala, kutaya miyoyo komanso kuwonongeka kwa katundu. Ndipo bungwe la kampani ya zomangamanga la Construction Industry Regulatory Authority CIRA kudzera mwa yemwe amayang'anira ubale wa kampani ndi anthu ena a Lyford Gideon layamikira banki ya Reserve ponena kuti malo omwe kukuchitika ntchito zomangamanga amakhala malo achiopsezo kotero nkofunika kuwateteza mu njira ya insurance. Nkhani tayilandira bwino ife ngati asira chifukwa chakuti ndi nkhani imene yakhalapo mbuyo mosemo ndipo ndi nkhani imene ikulimbikitsa kuti anthu amene akukhudzidwa ndi zomangamanga ateteze katundu komanso miyoyo ya anthu. Malo amene amagwiridwa ntchito zinthu zomangamanga amadziwika kuti ndi malo achiopsezo chifukwa china chiyonse chikhoza kuchitika. Tingoyerekeza for example katundu akhoza kuonongeka, anthu akhoza kuvulala ngakhale kuluza miyoyo kumene. Ndikuti insurance imene makampani amenewa azidula imene amayenera kudula ndiyo tetezera kuti china chikachitika anthu apeze polilira. Lamulo la Construction Industry Act limaletsa kuti pasapezeke munthu kapena kampani imene ikupanga zomangamanga isanavomerezeke ndi lamulo limeneli. Ndiyo kuti kuyambirira ngati angapeze kuti akugwira ntchito zopanda kudziwika ndi lamulo ndiyo kuti akuphwanya malamulo. Ndiyo kuti ngati aphwanya malamulo kuyambirira ndiyo kuti kwina konseko amene ndiyo kuti akuphwanya malamulo kuphatikizapo malamulo amene a banki yayikulu akukumbutsawo. Banki ya Reserve yachenjezanso anthu omwe amachita zachinyengo mu njira ya insurance ndipo yati omwe apezeke olakwa adzalipira chindapusa cha 100 million kwacha kapena kuposera apo mogwirizana ndi malamulo oyendetsera ntchito za insurance muno Malawi. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers yagonja kwa Tanzania ndi chigoli chimodzi kwa du pa masewero opimana mphamvu omwe anachitikira mu mzinda wa Dar es Salaam. Scorchers inachinyitsa chigolichi mchigawo chachiwiri. Awa anali masewero oyamba pakati pa matimuwa pakuti akumananso loweruka likudzali. Matimu awiriwa akonza masewerowa ngati mbali imodzi ya zokonzekera pamene mwezi wa mawa akapikisane nawo ku mpikisano wa mayiko amuno mu Africa omwe udzachitikire mdziko la Morocco. Masewerowa timu ya Scorchers inali ndi ena mwa osewera ake wodalirika ochokera m'mayiko akunja monga Tabitha Chawinga, Faith Chinzimu ndi Sabina Tom. Pa mndandanda wa matimu apa dziko lonse, Malawi ili pa nambala 153 pomwe Tanzania ili pa nambala 121. Dziko la Ghana tsopano likhala limodzi mwa mayiko amuno mu Africa omwe
amayenga mafuta a mdziko mwawo ndi kupangira zinthu zosiyanasiyana monga mafuta a galimoto. Mtsogoleri wa dziko la Ghana ndiye wanena izi pa msonkhano wa anthu a mdziko la Ghana omwe amakhala mu mzinda wa London ku Britain. Telson Magombo wafika ndi ripoti. Dziko la Ghana lalowa mu mndandanda wa maiko a Nigeria, Algeria komanso Angola omwe amayenga mafuta ochokera mdziko mwawo. Dziko lilati liyamba kuyenga mafuta ochokera ku minda yake kuyambira mwezi uno. Malinga ndi mtsogoleri wa dzikolo a John Dramani Mahama, izi zithandiza dzikolo kuti lizitha kupanga mafuta ochuluka omwe ena azigulisidwa m'maiko amuno mu Africa. Polankhula pa msonkhano omwe Mahama anachititsa kwa nzika za dziko la Ghana zomwe zikukhala mu mzinda wa London ku Britain, Mahama ati dziko lawo silikubwereranso mbuyo koma kuti lichilimika kugwira ntchito zomwe ndi zopindulira maiko amuno mu Africa. Iwo ati ntchito yomwe zina ithandiza kupereka mwayi wa ntchito kwa nzika za dziko lawo komanso kuthandiza kuti maiko ena amuno mu Africa azipeza mafuta mosavuta. Dziko la Ghana lati liwonjezera kuchuluka kwa mafuta omwe kampani yoyenga mafuta ya dzikolo ya Tema Refinery imatulutsa kuchoka pa 4 million liters pa tsiku kufika pa 9 million. Telson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi na insomitu yake. Unduna wa zachuma wapempha anthu mdziko muno kuphatikizapo zipani zotsutsa kuti zithandize boma pobwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Boma lati ndondomeko yokonzanso mabwalo a ndege kuti akhale apamwamba zithandiza kuchulukitsa chiwerengero cha alendo ofika mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers yagonja kwa Tanzania ndi chigoli chimodzi kwa du pa masewero opimana mphamvu. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano ana ambiri sakudziwana ayi pa chibale chawo, koma amatha kudziwa nkolo